Allah berikan kepada kita taufik dan hidayahnya. Mudah-mudahan kita barataan selalu diberikan Allah kesehatan badan, panjang umur, murah rezekinya, sehat badannya, dimudahkan langkah kakinya untuk ziarah ke makam Rasulullah, untuk tawaf di Baitullah, dan mudah-mudahan kita barataan nanti meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Para ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita pada hari ini kada membaca dahulu Dalailul Khairat lah. Nah, ini luar biasa dia. Jadi ulun lihat Dalailul Khairat ini hari ini tuh sabujurannya mahabisakan pang teh leh. Nah, jadi bila inya habis baputar kita leh. Nah, inya habis baputar pulang. Nah, ini luar biasa pian Dalail ini. Nah, ini. Jadi Dalailul Khairat itu kan ulun ada membaca yang manakib yang dikarang oleh Syekh Muhammad Syarwani Abdan, atau yang dikenal dengan Guru Bangil. Jadi sidin tu termasuk perguruan Mualim kita. Sidin tu kan baguru di pondok pesantren yang di pengasuhnya adalah Guru Syarwani Abdan atau Guru Bangil. Dalam manakib itu kan diceritakan itu bahwa memang amaliyah daripada Guru Bangil itu memang katuju buai membaca Dalailul Khairat ini. Luar biasa. Kan haulnya ini bulan Safar ni lah leh. Nah, haulan sidin tu Guru Bangil itu sidin tu jua tamasuk buai daripada katurunan Datu Kalampayan. Jadi wahini ada jua di Martapura tu tamasuk jua katurunan Datu Kalampayan. Nah, yaitu Guru Munawar Ghazali atau nang dikenal dengan Guru Kubah, ya lah. Oh, ya, pian deh. Kan Guru Kubah. Ngaran sidin Guru Munawar Ghazali. Sidin tu buai bila kamana-mana selalu maijazahkan amalan. Kan kamana-mana ijazah. Guru Kubah galar sidin tuh di Martapura. Nah. Kanapa jar bu jadi bagalar Guru Kubah? Sidin itu dalam riwayat tuh jar bila mau babuat dalam kamar tuh han. Kubah lo ngarannya kamar tuh. Han sidin itu jar, han mun kita kadada pang kaitu boleh. Han di kamar sidin tuh buai jar tabala ada baandak ada. Ayo basiap badahulu urang. Han. Imbah tu pulang kain kapannya baukur dah ampun urang. Imbah tu pang pulang kain tulisan nah anu tu ada baandak di situ deh. Bahkan batu nisan pun ada baandak di kamar sidin. Amun saurang kada gan kaitu deh. Lalu bagalar Guru Kubah sidin. Han, bakubah sidin di dalam kamar tuh. Napa jar sidin bila mangingat itu jar, artinya buai dunia ini kada ada nang abadinya, ya kalo. Malihat nang kaya dintu, malihat tabala ni kena saurang ka situ tu jua, ya lah. Malihat kain kapan ngini nang dipuruk lagi nah, ya lah. Kada lo nang pian pakai wahini ampih pacul urang, paling kain ihram dibuat urang, ya lah. Kada lo baju nang satangah juta tu kada dipuruk lagi lo kali. Nah, itu bagalar Guru Kubah. Nah, itu tamasuk jua buai daripada napa katurunan daripada Datu Kalampayan. Jadi Dalailul Khairat itu jar dikatakan oleh dalam manakib itu telah berkata oleh Tuan Guru Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan. Tahu lah pian di Pasuruan? Ulun kada suah jua ka sana. Ka Pasuruan nih. Ha, jadi buhan pian nang tahu ya kalo, han sidin nang tahu. Ujar sidin nang ngarannya Dalailul Khairat itu, ha, itu adalah amalannya bubuhan wali. Han, nang kita baca ini nah. Nah, ya kalo lah. Han, ini amalannya orang-orang walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila kita membaca Dalailul Khairat itu dalam manakib sidin itu, artinya roh kita ini, buai, han, roh kita itu akan tersambung lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan jadi kada gagampangan amalan kita nih, ya kalo. Han, amalan yang ditarusakan oleh guru kita nih. Han, nang ngarannya tasambung itu, buai, kaya urang batalipunan pian. Ya lah. Han, saurang di sini, Rasulullah di Madinah, bakubur sidin. Kayapa aja tasambung, urang batalipunan kan tasambung nah kalo. Nah, gampang haja. Pak di sini manalipun, di sana maangkat, jelas suaranya, apalagi wahini video call. Ya lah. Ngintu ngarannya tasambung. Nih, dan kita mambaca Dalailul Khairat ini, roh kita nih, Bu ai, itu tasambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tuh tahu nih si anu nah. Han, acil si anu basalawat lawan aku. Acil si anu, han, sambat itu siapa, siapa ngaran pian nih? Han, tahu tuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawan urang nang mambaca salawat lawan sidin. Makanya bagus kita ini maamalakan Dalailul Khairat ini. Para ibu-ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali pada halaman 279. Yalah. Dan sebelah kiri baris nomor 2. Nah, baris nomor nang titik hirangnya tuh pian. Kita melihat dan hirang tuh lah. Nah, munnya kada sawat melihat nah hirangnya tuh putih barataan jar. Nah, ini kada kawa baca lagi. Anu jar guru, putih samuaan dan nah ham kada kawa lagi tuh berarti. Nah, jadi nang hirangnya tuh, nah, sebelah kiri dari kita. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, bacaannya adalah dengan memeliharanya daripada mendengar yang dilarang. Nah, jadi memelihara talinga kita nih, Bu ai, daripada sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti kata-kata dusta. Nah, kada tabulik kada lo leh, pas lah. Nah, pas. Bilanya tabulik bapadah pian. Kada tabulik saikat leh. Nah. Seperti berkata-kata dusta. Selain berkata-kata dusta tuh mangupat. Nah, tahu lah pian mangupat lah? Manguya urang. Nah, itu mangupat ngarannya. Segala perkataan yang keji dan kotor. Termasuk jua kata-kata, kata bid'ah, segala bunyi-bunyian yang diharamkan seperti seruling. Han, jadi kita ni kada kayapa lih, han, ngalihnya lih. Jadi bunyi-bunyian nang diharamkan tuh seperti seruling, sarunai, apa lagi, begandangan, lain tarbang lah, lain pulang, begitar. Tahu lah pian di Rhoma Irama lah? Oh, kada tahu. Takuni ya sidin itu. Tahu lah pian di Rhoma Irama? Napa jar Rhoma Irama jar? Badakwah liwat musik. Nah, dustainya wara pian. Ada deh nah harat tuh badakwah tuh ya. Badakwah tuh pang dah. Lalu kasih liwat musik ja. Tatap kada dibujurakan nang itu. Nah, pakai gitar, ya kalo, musik dan lain-lainnya. Tamasuk di situ bakarokean, ya lah. Ada gitu leh. Nah, baartis pangantinan, maka maundang tuan guru ya pulang. Cucuk pulang badudukannya, boy, pas mahadap lawan ruang tamu pulang. Jadi manyuruh tuan guru manuntun karaoke. Kasiang pian, jangan lah. Ih, amun mualim kami lah Kiai Haji Abdul Malik tu sidin tu bila ada di Talok Baru tu bakarokean, tuntii sidin ka rumah. Nah, sidin tu keras pian, luar biasa. Bagus ai jua ada nang kaya dintu. Nah, guru Kiai Haji Abdul Malik, nah, pangasuh pesantren Guru Amin tu kada kawa di kampung itu bakarokean. Nah, jangankan bakarokean, boy, baulah pasar malamnya tutup sidin. Itu dulu Muara Talok Baru tu, boy, ada pasar malam Ahad. Dulu. Yang dipindahnya wahini ka anu tuh. Lain. Ka Sungai Banar. Ada tutunan jembatan Sungai Banar. Kada payu lagi bajualan. Dahulu rami bangat pas Muara Talok Baru tu rami. Masuk ka dalam tuh. Nah, napa jar sidin tagur tu, pasantrin sidin taganggu. Oh, jadi imbah magrib tu jar balajaran kada baurang lagi. Ih, kapasaran, santri-santri ni kapasaran. Ih, nah, tamasuk aja saurang ya. Ih, tampat jua ka pasar ya kalo. Nah, itu nang pertama, nang kadua nih urang nih sing gagaluyuran masuk kaluar pesantren, kaluar masuk. Kan kaluku sing behilangan nang kadua, lawan nang katiga sing pasar nih kada tapi bagus. Kan akhirnya ampihan pasar. Kan keras jua sidin nih, ya kalo. Bagus eh, ya kalo. Nah, mun di wadah kita ini boleh lah bakarokian pangantinan lah. Kadada lah oleh. Ada ya bakarokian nih. Kada dibariakan jua, bagus ai pian kaytu. Nah. Nah, itu jangan, jangan kita. Ih, jangan, kasihan pian, jangan dibariakan. Inya kan kita bakawinan tu kan baik, manjalankan sunnah Rasulullah, ya kalo leh, mahidupkan sunnah Rasulullah, membahagiakan Rasulullah bakawin-kawin, masa diisi lawan bakaroki ya. Nah, kasihan jangan, ya kalo. Nah, kanapa jadi kaya dintu? Nah, ini dalam kitab kita baca tadi. Semua jenis kaya serunai, seruling, gitar, dan musik-musik itu tamasuk nang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, awak ai lih kaitu sudah bacaan, bacaan mandangar kaitu tamasuk jua diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han, kada kawa ai lagi lih, han, wayah ini. Iih, apalagi nang viral wahini sound horeg jar. Tahu lah pian sound horeg lah? Kada tahu pian lah sound horeg. Ini mana anumnya tahu. Han. Sound horeg tu pian bila inya babunyi, nih kaca aja pacah. Sound horeg ngarannya. Kada guman tu pang pokoknya, kaca pacah, TV pacah, lulungkang pacah. Nih, bassnya nih pian, uma ya Allah ya Rasulullah. Makanya bagalar horeg pian. Kada, mun kita tuh curek. Ya Allah, bahasa Jawa horeg. Bila mandangar lalu bacu. Nyaringan tadi tu pang pian. Sound horeg galarnya dah. Mungkin itu bahasa, padahal itu bahasa kita sound bacurik. Ya Allah. Bila mandangar tacurik talinga, ya Allah. Kaya nyaringan pian. Nah, kada lagi susun 10, susun 12 salonnya tuh tinggi. Nang kaya nang anu, nang anu nih. Kaya apa ya? Kaya lawang sakiping ganalnya. Mohon, ganalannya han musik wahini. Han, jauhkan bala kita daripada nang kaya dintu. Ada haja pian penggemarnya jua, han, ada haja penggemarnya. Nah, jadi mandangarakan itu tamasuk diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jangan terpedaya dengan orang-orang yang mengatakan halal. Ada haja nang bulihakan. Ya, Rhoma Irama tadi bulihakan. Nah, jar Rhoma Irama bulih ai jar. Rhoma Irama tu tuan guru kada kah? Tahu pang itu Rhoma Irama tu deh. Ujar Jarudi MZ tu jar kawan seangkatan sakulah banjar. Kada jua, dustainya jua ya kalo. Yang jelas pian Rhoma Irama tu sudah menghina para habib dan keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han, tercela luar biasa pian. Jangan sekali-kali kita handak menghina para zuriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu tadi. Nah. Orang-orang yang mengatakan halal tadi, nah, itu bertentangan dengan ijma Al-Quran, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan juga hendaklah memelihara daripada mendengarkan kata-kata nang sia-sia dan keji. Jadi pandiran nang sia-sia dan keji pun kita disuruh berpelihara daripada mendengarkannya. Kaya apa pian nang ngarannya perkataan sia-sia nih, banyak ai. Kawa lah pian maibarat perkataan nang sia-sia nih lah? Hah, kawa lah pian maibarat perkataan nang sia-sia nih kaya apa yo? Nah, jadi buai nang ngarannya perkataan sia-sia itu adalah perkataan nang kada bermanfaat, kada berfaidah dipandirakan, mambuang-buang waktu, becangkurah, apa cangkurah lah? Ih, kuciakan. Ih, bagaya kuciakan. Batatawa bantal misalnya. Kan? Berarti soalnya batatawa bantal pulang, bah tu. Macam-macam digawi. Kan? Bajujugitan misalnya. Kan? Batiktokan kan apa pina nih. Pina maayak. Tapi mun nang TikTok nang baik tu kada apa-apa. Nah, inya wahini ada nang pina maayak di pinggir jalan. Pas nang kaya urang nang, han. Tahu ai dintu dah handak viral sidin ni, ya kalo. Nah, itu perkataan nang sia-sia dan nang keji. Perkataan nang keji itu berarti menyambati urang, ya kalo lah. Makanya kita berjauh daripada pekerjaan menyambati urang ataupun manguya urang. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu pernah bersabda, boy, ujar Nabi, "Wa inna sahibal ghibah la yaghfiru hatta yughfara lahu sahibuhu." Nah, jadi nang ngarannya kita ni lah, amun tahilap manyambati urang, han, kada apa ngarannya muntung tu tahilap manyambati urang. Itu ampunannya ujar Allah Ta'ala kada kawa beistigfar wara. Aku astagfirullah, aku sambat di sini astagfirullah. Kada kawa dintu. Bahkan ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ampunannya urang nang manyambati urang itu yughfaru lahu sahibuhu, nang kita sambati marilaakan lawan kita. Heh. Beampunan Allah kita. Nah, itu tuh nah iyanya. Nah, kada kawa nang, oh, tasambati si anu ja, jadi aku jua beistigfar 1000 kali barang di rumah. Oh, kada kawa pian dintu. Ih, kada kawa dintu. Nah. Menyambat munnya bujur pang. Nah, munnya bujur kan termasuk aja jua ya kalo. Nah, itulah kita nih. Bujur kah kada kah? Ya, itu sabar pian ya kalo. Sama kita misalnya taputik asam urang, kada bapadah minta ampun lawan Tuhan, sembahyang taubat kada kawa jar Tuhan. Yughfaru lahu sahibuhu, bapadah lawan sidin. Aku minta maaf pang batuan itu taputik asam pian kakacaran deh. Sama amuk sidin. Bayari, ampih maamuk. Bayari. Kada kawa ai dintu deh. Nah, itulah kita. Makanya kita berlindung, menjaga pian. Nah, jadi, hah? Amunnya manja tu asam lih. Angin ribut asamnya tu dibariakan urang kah atau dipalalakan urang? Nah, itu nih. Ya. Amunnya sidin pina pambarian haja kada apa-apa ya Allah. Amun sidin mamingkalungi lawan saurang berarti sidin kada membariakan. Oh, gitu. Ada, ada. Ada, nah, itu. Anakan dibariakan sidin ini. Nah, amun dibariakan sidin itu berarti yughfaru lahu, dimaafakan sidin. Nah, nah, bila mau aku kada kurilakan sidin. Nah, kita nanya kalau, nah, berilaan kita. Nah, itulah kita. Nah, banyak leh. Kan amannya bahari ya, ulun tarasani aja bahari. Itulah kita. Nah. Jadi kita kada kawa urusan yang hablum minallah wa hablum minan nas. Ada urusan kita lawan Allah Ta'ala dan ada jua urusan kita dengan sesama manusia. Nah, jadi kita kan kada cukup kita meminta ampun kepada Allah, tapi ujar Nabi kita mengharap yughfaru lahu sahibuhu, urang nang kita sambat itu marilaakan lawan kita, lalu khalas kita. Nih, kan kaitu pang, kan kaitu pang kadudukannya kaitu. Kada mau memaafakan jar, ayu ha pian kaina inya mau ai memaafakan. Mau ai. Handak minta maaf. Karena apa jar, ada lo pian hikayatnya tuh lih. Han, kita ni, buy, ketika hari kiamat itu bemaafan tuh kada ada payu lagi, ban bemaafan tuh lagi. Jadi hurupannya tuh pahala aja lagi. Han, aku nang pian rungkang lah di akhirat tuh lah. Saurang banyak sangu. Itu ada bahari tapahual lawan si anu. Kada maafakan. Aku jar anu bagilaan haja kada kawa isin aku bagilaan, pahala barang gantiannya. Nah, ngintu tuh kita ni nang takutannya tuh nentah. Ya kalo leh. Habis bekal kita ya lah. Sanguan saurang habis ya Allah. Nah, itulah. Nah, jadi di akhirat itu nang ngarannya bamaafan, membayar lawan duit kada menerima lagi. Nang diperlukannya adalah amal saleh. Dalam Al-Quran menyatakan apa jar, apabila orang tu meninggal dunia, berharap-harap handak hidup pulang baasa. Ya kalo? Napa pintanya? Fa asaddaqa wa akum minas salihin. Kalau urang nang mati itu, buih, meninggal dunia, diizinkan Allah pulang handak hidup, dua ja kehendak sidin tu bila hidup pulang. Nang pertama, fa asaddaqa, babanyak basadakah. Napa lagi gunanya nang diisi nang amas bakilo-kilo tuh? Ayo nyambat jangan dikit-dikit kita leh. Sakilo, 2 kilo. Kabul ya kalo. Jangan nyambat sageram, halus ya lah. Fa asaddaqa pian. Nang pertama digawi urang nang meninggal dunia, andai hidup pulang baasa, fa asaddaqa, handak basadakah. Nah, mengalirnya tu. Nang kedua napa? Wa akum minas salihin, beramal kebaikan. Baca tasbih, salawat, apapun diamalakan. Kalau mau masih diizinkan Allah handak hidup, tapi kada kawa hidup kembali. Ujar urang bahari, nasi sudah menjadi bubur. Ha. Yang mana jadi bubur itu jua leh? Ha, dimakan. Nah, itu sudah gitu. Iya. Mudah-mudahan kita ni diampuni oleh Allah, ya lah. Amunnya ada tasalah kita sama makhluk, berilaan kita, ya Allah. Kalau sama kita jamaahan, berilaan ulun lah mun tasalah, ya Allah. Jangan henti-hentinya kita untuk banyak-banyak meminta rila dan meminta maaf sesama manusia. Maklumlah kita manusia ni tempat salah dan hilap. Ya Allah. Musim kada mau maapakan pian tu kan banyak jua kesalahannya. Babarak tiga amak nih. Sidin ya Allah, kita meminta maaf sebanyak-banyak. Iih, nya panyarikan suruh baudu sidin. Ih, anu simburi banyu Yasin. Akhirnya ini kita amak sidin. Ya Allah, ya Rasul. Kan makanya kita muntung nih kita jaga buai barataan. Sadar ya kita nih ya lah. Sadar ya, itulah sudah ujar Rasulullah. Artinya kalau kita tasambati makhluk Allah, tasambati saudara kita itu, meminta ampun kepada Allah kada cukup, akan tetapi nang lebih tepatnya urang nang kita sambati itu memaafkan apa nang kita katakan tadi. Ulun barilaan. Iih jar. Kam nyambati aku kada pang, barilaan dah. Apa jar barilaan? Nah, jadi kita sampaiakan, jangan pang badatarangan, aku sarik sidin. Pokoknya ulun barilaan pang lawan pian. Napa jar? Barilaan tu pang. Pian rilaakan, ih, jar. Nah, bila rilaakan, ya dah, dah, dah. Kada tahu asal usulnya, Bu, sana barilaan. Iya, paksa barilaan. Anu, atar unjuki duit. Nah. Unjuki banyu, ya kalo, banyu panarang hati, sidin mau memaafakan, ya kalo. Iya. Ulun dahulu lih. Guru Wahab, tahu lah pian Guru Wahab lah. Ini meninggal pang sidin tu dah. Sidin tu luar biasa pian. Dahulu kaka ulun han, kada nyambat pang urang. Ada mau kawin dahulu, nah, dimintakan banyu wan sidin, mau kawin. Ada kaka di rumah. Masa bisi anak lalaki tu, ada kada nak kawin inya. Ya Allah. Nah, padahal bibinian banyak ai handak ka inya misalnya. Ya kada handak kawin lalaki tadi. Ya kuncinya lalakiannya kalo. Mintakan dulu wan Guru Wahab, meninggal sidin dah. Tabuka hati handak kawin, betagih, kawinakan aku jar. Nyaman aja jadi. Ada-ada aja jua. Tapi intinya itu semua atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana tadi ijma Rasulullah tadi, sunat Quran dan sunnah Rasulullah. Nah, bahkan juga hendaklah memelihara, kita ulanglah, dari mendengarkan kata-kata yang sia-sia dan keji. Karena hal itu selain daripada menyia-nyiakan umur yang sangat mahal. Nah, jadi umur ini kita ini mahal luar biasa. Janganlah. Umur ini sangat mahal luar biasa. Itu juga merusak hati dan mengurangi keimanan. Jadi kita tuh nah mandangarakan nang kada baik tadi, perkataan nang sia-sia, Perkataan yang keji itu juga merusak hati dan mengurangi keimanan. Mandangarakan urang manyambati urang, otomatis jua kan handak jua umpat manyambati jua, ya lah. Kami ya kalo. Telah berkata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, jar sidin apa, janganlah engkau kira bahwa dosa itu, bahwa dosa tertentu atas orang yang berkata, bukan si pendengar. Han, jadi nang ngarannya dosa tu bukan urang nang manyambat, nang mandangarakan kabahagiaan jua. Ya kalo lih, umpat jua mandangarakan nih, han. Itulah. Kana jua kita dah, duduk di higa, apalagi unggun-unggun ha kaya itu. Ya ai jar. Itu ya tu jua. Kamar lembuk. Ada kawa ai lagi, han. Nah, jadi jangan disangka, boy, jar Imam Ghazali, dosa itu berasal daripada orang yang menyambat tadi. Nah, bisa jadi berasal dari si pendengar jua. Kita nang mandangarakan pun unggut-unggut pulang. Ya ai jar. Akhirnya ai jua deh. Nah. Ai jar bujur nang itu, nang ini, ini, pulangan itu tuh. Iya, nah. Menambahiakan. Menambahiakan. Berarti bila menambahiakan tuh berarti akur. Bilanya akur berarti sapandapat. Bilanya sapandapat berarti sama tuh berarti, ya lah. Kan kada ngalih kada kita, ya kalo. Iya. Sakilo, sakilo nang manyambat tuh, nang mandangar satangah kilo tuh dapatnya. Itulah jua, han, jadi kita bujur-bujur, han, pandangaran kita ini digunakan untuk taat kepada Allah Ta'ala, kepada Allah Ta'ala. Maka bahwasanya yang mendengarkan, bahwasanya yang mendengar, ujar Imam Ghazali itu bersekutu. Mana pian bersekutu tu lah? Iya, sakungkul. Nah, jadi kita bersekutu dengan orang yang berkata. Nah, dengan orang yang berkata, sama nang mandangarakan, dia adalah salah seorang yang mengupat jika ia mendengarkan orang yang mengupat. Nah, jadi bila kita tu mandangarakan urang nang manyambati, saurang tu tamasuk jua urang nang manyambati jua. Han. Ya kalo, sakungkul saurang tadi. Napa jar? Ujar ulama, jikalau kita itu berada di tempat urang nang bajual minyak haram, saurang taumpat jua haram. Padahal kadada nang, kadada bajualan kada, umpat duduk haja, tapi situ umpat nang bajual minyak haram. Kaciuman lah pian haramnya jua lah. Han, kana tu jua. Han, sama saurang badiam di tangah urang nyambati urang tu, otomatis saurang ja taumpat jua. Nah, kacapritan jua, ujar bahasa kita tuh, bahagiannya, bahagian tamasuk urang nang manyambati urang tadi. Kita bakawan urang baik, bulah kita dipadahakan urang baik pian. Kita misalnya barumbungan bubuhan Saripah, sakalinya saurang bacadar jua, padahakan urang Saripah tu jua pian. Ya lah, jaga lah. Nah, barumbungan pian misalnya Saripah badua, saurang kada Saripah, saurang Saripi aja. Pian umpat jua bacadar, padahakan urang Saripah jua, ya lah. Nah. Tapi mun ada jua kumpulan bubuhan parampok misalnya, nah, umpat jua situ bajilup. Tu jua urang bubuhan parampok laluan, pada saurang kada marampok ada gawian. Nah, ya kalo leh, tamasuk di situ atau kita bersekutu, nah, dengan orang nang mendengarkan tadi. Maka orang yang mendengarkan kebajikan, nah, bersekutu ia pada pahala dengan orang yang mengatakannya. Bila orang mengatakan kebaikan, kita umpat mendengar, kita termasuk juga orang nang berkata kebaikan jua. Nah, itu. Seperti orang yang mendengarkan nang haram juga bersekutu pada dosa orang yang mengatakannya. Intinya pian di mana haja sangkutnya. Bila kita berada di tempat kebaikan, kita tamasuk urang nang baik. Kita bakumpul lawan urang nang bapandir kebaikan, kita tamasuk jua urang nang bapandir kebaikan. Tapi jikalau kita bakumpul dengan urang nang kada baik, manyambati nang kada baik, kita tamasuk jua urang nang kada baik jua. Nah, jadi intinya jar urang Syawal Julkaidah, cari kawal nang bapaedah. Ya, patahnya adalah Syawal Julkaidah. Cari kawal nang bapaidah. Lagi pian mencari kawan nang bapaidah. Umpama menjerumusakan seorang baiman, ampih kita bakawanan. Iyalah, kaya itu. Selanjutnya, perhatikanlah, nah, disuruh memperhatikan. Nah, perhatikanlah, ujar sidin. Perhatikanlah bahwa kata-kata yang didengar itu adalah seperti makanan yang dimakan. Nah, jadi napapun yang kita dengar itu seperti makanan yang dimakan. Bisa memberi manfaat, bisa memberi manfaat, terkadang juga bisa memberi mudarat. Nah, kaya kita makan jua. Nah, masuk ke dalam parut tuh, bisa inya jadi manfaat, bisa inya jadi mudarat. Talalu banyak makan asam, sakit parut inya, ya lah. Nah, jadi mudarat, ya kalo inya. Adapun nang manfaat tu makan ala kadarnya, ya kalo. Jangan samuaan dimakan. Inya lalu maudak inya di parut tu, bingung paparutan, nang mana-mana aja bubut dalam parut nih. Yalah, pinik inya paparutan. Nah, jadi itu sama pian. Nang kita dangar itu sama seperti makanan yang dimakan, bisa memberi manfaat dan terkadang juga bisa memberi mudarat. Sebahagian lagi bisa menjadi panawar. Jadi bisa jua nang kita makan tu menjadi panawar, jadi ubat inya. Nah, bisa jua, ya kalo. Ih, ya ada loko wahini kita nih lih, mulai bahari aja bulan Sapar aja baapik lo bawa makan aja lih. Iya, kaya itu. Cuman dalam hadis Rasulullah tu kadada pang madahakan buai ja bulan ini bulan kada baik tu kadada pang, ya lah. Nah, kadada pang. Tapi kita ni kada salahnya baapik, ya kalo leh. Kan kada salahnya. Dan ulun pun kadada pang manamui belum riwayat nang sahih kan tentang nang kisah napa jar nang turunnya 320 ribu, ya lah, di akhir bulan, bukan akhir aja, di Rabu terakhir. Nah, ya lah. Nah, itu riwayatnya ja buai kada sahih, kan kada jelas belum. Nah, tapi ada pang sebagian ulama nang mengatakan kita tu baapik jua intah. Nah, disebut dengan arba mustamir, ya lah. Nah, ya kalau kita ni hidup berapa di Sapar? 16 dah, ya lah. Nah, ada ja Rabu nang terakhir itu. Nah, bagus ai gajin, biasanya urang di kampung pada macam-macam ai baamalan, ya lah. Nah, baapik ai kita ni jua. Kan walaupun pada hakikatnya jar bulan tu kadada pang nang bulan sial tuh. Nah, tapi ada sebagian ulama mengatakan ketika kita bulan Sapar tu ja baapik, bamamakan. Ibarat pian bamamakan tu jar napa yo, jangan dihabisakan makan di warung dah. Jua pian makan di warung dah. Amun di wadah bini ulun tu lah, han, di Pugaan tu, han, ada kampungnya. Kampung urang mambuang wisa pian. Han, bulan Sapar nih ada kampungnya. Ulun gin kada tahu kisahnya, bini wara ngisahakan. Han, dia bila bulan Sapar nya babubuang wisa. Han, itu kampungnya tu masuk ka Danau Biru, bagian Danau Biru lah. Nah, tahu nih bubuhan Kalua tahu tuh pian. Pasangannya Taman Buang ya lah. Ih, nah, itu. Kan kada mun bujur buai leh, kada mun kada. Cumannya kada saikung badua, cumannya kisah tu jar nang bila pas takana urang mambuang itu, dia muak darah tu jar kisah tu. Han. Jadi ulun pacaya kah? Bahanu pacaya aja sakada-kada jua dintu han. Han, jadi baapik ai kita. Han, ada kampungnya pian dintu. Han. Bila inya bulan Sapar ni bubuang racunnya. Han. Nah, ati pian. Ya lah. Han, ada aja jua. Ih, inya kan nang ngarannya racun tu jar anu gaduhan anu buai gaduhan bubuhan anu padatuan kita. Han, kita ni kan bahari dijajah Belanda lo kok. Han, dijajah Belanda. Lalu kan padatuan kita ni bahari bakakaji nang kaya dintu. Sakira taguh ya lah, buhan Belandanya pakai pistol. Saurang napa ada bambu runcing sabiji. Ya kalo, jadi lalu bakakaji nang kaya dintu, bailmu nang kaya itu. Han, jadi ilmu nang kaya dintu jar kita nih, bubuhan jin nang bahari tu buhannya kada talah belum rupanya janjinya tu kikira. Ada haja masih sabahagian tuh. Nah, nang kaya dintu ada haja kampungnya pian. Han, di situ. Hati ai pian. Han. Ada kampungnya kaya itu. Han, membuang bisa jar urang kaya itu. Han, bapikir kita. Ibarat mamakan tu jar, makan wadai ja sabiji di warung tu jar. Han, jangan ditalahakan. Tinggal nang kaya kalingking. Anggap nintu racunnya. Nah, itu aja. Lawan di ibarat nang, nah, ini kisah mamanya aja. Ya, lawan ibarat anu jar nih, minum banyu teh nih, ini banyu teh jar buaya nang kaya ini. Maambil banyu teh tu pian nang kaya ini maambilnya. Itu. Nah. Nah. Bila inya ini pacah jarinya. Han, ya kalo. Nah, kada salahnya pang kita bapikir lah. Han. Nah, jangan hayaba minum nih. Han, kalo kawa kita tahu bajalan ke kampung orang ya lah. Han, baapik kita. Walaupun pada hakikatnya semua bulan tu baik pang pada hakikatnya. Kadada pang bulan sial, kadada bulan racun, kadada bulan panyakit, kadada. Namun ada haja masih sebahagian nang kajadian nang kaya dintu. Kajadian dahulu pernah muak darah sidin, ya Allah, han. Kada kaya tambai kada. Habis, intinya habis umur pang jua sidin. Bulan Safar pian. Nah, kita di bulan Safar bapikir ya lah. Nah, kada mun manyariki, kada mun nang managur, bapik tu pang dah, ya lah, bapik, munnya bapik tu kada tasalah tu lagi. Ya. Nah. Nah, tadi seperti, nah, bisa jadi menjadi panawar, seperti cuka bisa menjadi racun. Nah, jadi cuka itu bisa menjadi racunnya. Bahkan apa yang didengar itu bisa lebih lama berada di dalam hati, lebih lama daripada makanan berada di dalam parut. Kita ni mandangar sesuatu tuh, lalu kita kapikiran tarus. Itu talawas pada nasi dalam parutnya lah. Amun nasi dalam parut 24 jam jadi tahinya ya lah. Amun ada perkataan nang kada anu, menyimpan dalam hati saumurannya manjarikit lah. Nah, ya kalo lih. Iya, itulah. Nah, jadi napa nang kita dangar masuknya ke hati itu lebih lama daripada makanan berada di dalam parut. Nah, jadi nasi dalam parut tu paling lawas 24 jam ya. Amunnya kada kaluar, pian susu buntu pian. Nah, jadi perkataan nang kita dangar itu rupanya lebih menempel di dalam hati tadi. Nah, jadi kita tuh baapik mandangar sesuatu. Dan terkadang apa yang didengar itu, boy, bisa menetap di dalam hati seumur hidup. Nah, ya kalo, nya ada aja nang paanggapan ya lah. Aku ja saumur hidup kada kurilakan, han, jangan pang kaya dintu ya kalo lih. Ih, aku ja jelas nang anu, jar, jelas nang napa jar nang jelas nang putih tulang. Nyata aja putih tulang ya lah. Han, ya Allah, jangan kita nang kaya dintu, jangan mendendam. Nah, jadi sesuatu nang didengar itu biasanya menetap di hati seumur hidup. Oleh karena itu, apabila yang didengar adalah perkataan jahat, bisa menjadi fitnah di dalam hati. Nah, jadi kita mandangar nang kada baik tadi, inya menjadi fitnah dalam hati yang berkekalan, yang menyebabkan kebinasaan. Nah, jadi kita mandangar nang kada bagus, inya masuk ke dalam hati, berkekalan dan akan menjadi kebinasaan. Maka hendaklah bersungguh-sungguh dalam memelihara pendengaran dan sekalian anggota. Nah, jadi kita disuruh boy bujur-bujur, ha, mendengarkan perkataan dan memelihara anggota. firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Innas sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula." Ini pada surah Al-Isra, kalau salah, ayat 36. Nah, artinya bahwasanya pendengaran dan penglihatan dan hati sekalian itu, itu akan ditanya pada hari kiamat, pian. Han, samuaan anggota ini. Nah, samuaan anggota kita nih, nah, itu akan ditanya pada hari kiamat. Bahkan dalam Yasin madahakan, "Nakhtimu ala afwahihim." Ketika tangan ni bapandir, pian, muntung kita ni takunci, pian. Muntung nang mambili ni kada baucap lagi. Tangan bapandir, jariji bapandir, hidung bapandir, mata bapandir, dahi bapandir. Tapi nakhtimu ala afwahihim, muntung kita takunci. Maka muntung nang kawa mambili jarnya lah. Eh, ikam napa jar? Salah jar. Muntung lo kali. Tapi ujar dalam surah Yasin tu, "Nakhtimu ala afwahihim." Muntung nang katuju mambili tu kami kunci. Nah, jadi batis bapandir jar, batis aku bahari jar manyipak kucing 20 kali. Nah, ya Allah. Kucing kada salah sipak 20 kali. Ujar tangan bahari, aku rancak mangaciwai, rancak mangibit kakanakan 20 kali misalnya. Sampai tatangis anak urang misalnya leh, han. Tangan bapandir, muntung kada kawa bapandir. Padahal tugas bapandir tu muntung, tapi tangan, dahi, hidung, mata, seluruh anggota kita tu bapandir dan mulut kita itu takunci. Makanya semua anggota kita barataan ini, boleh kana mas'ula, itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun ada membawa kitab nih nah, kitab Nafahatul Qudsiyah ini. Ini ulun baca malam tadi. Nah, ini. Jadi ini kitab ini, boy, ulun dapat gitu dari Guru Munawar Ghazali tadi. Nah, guru Kubah ini. Nah, di sini ini nah, amalan, boy, nah, serah aja buhan piannya kalau. Nah, ini. Amalan ini berasal dari Syekh Junaidi Al-Baghdadi. Nah, Junaidi Al-Baghdadi. Nah, itu ngarannya Salawat Kubra, pian. Ini Salawat Kubra halaman 87 nih. Nah, jadi ini ceritanya ini, boy, bahwasanya Syekh Junaidi Al-Baghdadi ini, jar, ada seorang perempuan yang sangat buruk akhlaknya dan kalakuannya. Tahu lah pian akhlak buruk tu lah, kada kawa dikisah, buntet bibinian tadi. Nah. Lalu inya setelah bertaubat, lalu meamalakan salawat kubra ini. Salawat Al-Kubra ngarannya. Han, ternyata beliau diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, amalan salawat Al-Kubra ini jua, di antara khasiatnya adalah kabul hajat, mudah naik haji, pian. Nah, ya kalau mun beumrah aja rancak ai, haji belum. Itulah. Mun beumrah aja lima kali setahun, ngalih rancaknya. Tapi behaji belum. Nah, jadi ini jar Syekh napa, Junaidi Al-Baghdadi ini, bahwa amalan itu dibaca setiap malam Jumat. Nah, kada banyak jar ini. Nah, dasar pian handak memfotokopi kah, kada apa-apa jua ini. Nah, ini ngarannya Salawat Al-Kubra. Nah, Salawat Al-Kubra. Artinya khasiatnya apa? Dibaca malam Jumat. Khasiatnya adalah kabul hajat, mudahan naik haji barataan. Siapa nang haji di sini deh? Banyak ai nang haji. Handak lah behaji pulang. Handak ai, kadada lah urang manyasal tulak behaji. Kadada. Bahkan handak lagi, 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 dan tarus dan lagi. Nah, kaya itu. Tapi pian bilanya tulak tu jangan maambil nang talalu murah lih. Ada nang bekisah nang hanyar datang umrah ni jar, 26 juta ja jar. Sakali ja hotelnya jauh bangatnya pada Ka'bah jar. Kan, kaya itu. Jadi jurang kita ni napa ya, Bu? Ada harga, ada kualitasnya lah. Ada harga, ada kualitas. Nah, wajar aja ya kalau Anu jar, maambil nang paling murah jar, 26. Sakalinya jar buai jar, bajalan jar. Kaya mulai kita nih nah ka bundaran Masjid Raya tuh, Ka'bahnya jauhnya nih. Asa parak nih. Nah, mun pian tuh. Nah, kaya itu ya kalo. Nah. Salawat Al-Kubra ngarannya. Nah, ini panjang pang bacanya. Kada mun panjang nah, sadikit teh. Salambaran. Nah, ini ngarannya Alfu Alfi Salah. Alfu Alfi Salam alaika ya sayyidal mursalin. Nah, sadikit ja amalannya. Nah, kaya itu. Mun handak pian ulun tinggal sini. Nah, kitabnya mun handak fotokopi. Nah, ini. Ini dibaca malam Jumat. Nah, ini sudah diijazahkan oleh Guru Munawar Ghazali sidin. Dan sidin langsung dapat buai dari Imam Junaidi Al-Baghdadi. Nah, ya Allah. Sakali ya bacanya nah. Nah, panjang pang biar nah baitnya nih. Nah. Sadikit nah. Tapi buhan pian tu pahapalannya lah. Nah, kaya itu. Ini kah? Ini semalam langsung basanad lawan sidin pang ya kalo. Nah, ini tinggal aja ya kalo. Halaman 87 ini. Ngarannya Salawat Al-Kubra pian. Nah, ini nih mulai Alfu Alfi Salam nih, Alfu Alfi Salatu Salam tadi. Nah, ini Sayyidul Mursalin ini, nah ini. Ini sampai ke sini nih. Nah, alhamdulillah. Ini cara bikin panjang banget. Ini, nah, nyaman fotokopi gitu aja. Nah, ya kalo. Mudahan ya kita, nah, mudahan kita nih nang kada kasampaian kawa tulak bahaji ya lah. Iya. Makanya kita nih rajin kancak berdoa, Allahumma yassir lana, ya Allah, dan mudahkan nang kaka kita nih ziarah ke makam Rasulullah, tawaf di Baitullah. Mudah-mudahan kita berataan ini, han, dibukakan Allah kesempatan, han, minimal saumur hidup, ya lah, kawa kita melihat Baitullah, kawa kita ziarah ke makam Rasulullah. Kita berdoa lawan Allah Ta'ala, ya Allah, jangan matikanlah kami sabarataan nang hadir ini kecuali kita dapat ziarah ke makam Rasulullah dan sehingga kita barataan kawa tawaf di Baitullah. Amin ya rabbal alamin. Cukup lah kita, cukup. Nah, jadi kita kena menyambung dengan halaman 281 tadi. Demikianlah yang bisa ulun sampaikan. Salah hilap mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma yassir lana, Allahumma yassir lana, Allahumma yassir lana wa liman ahabba ilaina wa liqarabatina ziyarata Makkah wal Madinah, ziyarata Makkah wal Madinah ma'as suhulah marratan ba'da marratin, sanatan ba'da sanatin, bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakati awliyaikal muttaqin, wa bi barakati ibadikas salihin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya rabba masy'aril haram wa rabba rukni wal maqam, ablig ya Allah ruhina li ruhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minna salam. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammimna bil khair innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا وأهلنا وأولادنا وجميع ومعلمينا وطلبتنا طالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا طالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة، من يومنا هذا إلى يوم الآخرة، من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. تقبل الله منكم. Berikan lo. Makan lo.